Turut berbahagia atas pernikahan boruku sama helaku di sini. Ini ada ompung, ada bapatua, maktua semua sama bapatua lagi, dan juga ada udapudan. Kami cuma berpesan kepada boruku dan helaku, Anda sudah menjadi sebuah rumah tangga yang baru. Ada firman Tuhan yang berkata, orang bijak membangun rumahnya di atas batu yang kokoh, sehingga ketika datang badai ataupun hujan, rumah itu akan tetap berdiri dengan kokoh. Jadilah seperti itu rumah tangganya ya, boru ya, dan hela juga di sini. Hanya doa yang dapat kami hantarkan saat ini kepada Tuhan Yang Maha Esa agar rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang berbahagia, rumah tangga yang berjalan sesuai dengan firman Tuhan. Kami percaya bahwa kalian berdua akan menjalankan amanah daripada orang-orang yang mengasihi kalian berdua di sini. Kami akan menyampaikan doa kami kepada Tuhan melalui ulos, ulos Batak yang menjadi ciri khas daripada adat budaya kita Batak. Walaupun ini tidak seberapa nilainya, tapi di dalamnya ada doa kami. Semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, keluarga yang berbahagia dan langgeng sampai kakek nenek. Alani, dohonon nami ma nuaeng, songon nidok ni natuatua. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua, anak beriris, boru torop di hamu donganmuna sahat saur matua. Asa pinantik hujur na pagodi topi ni tapian, tu dia pe hamu rumah tanggamuna maringanan jala mian, disi ma hamu diingani angka parsaulian. Ima tutu. Sahasaha ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat hamu di bagasan tingki on gabe sada rumah tangga na imbaru. Tangiang nami tu Tuhan, leleng ma hamu mangolu saur mangampu panggabean. Ima tutu. Di hamu na malo nami, asa hupasahat hami di dalan ni tangiang nami di bagasan tingki on, marhite ulos sitorop rambu on, baen damang ma di hami na hombar tusi. Gabe amang raja, gabe. Langsung, santabi amang, santabi amang. Adong, adong. Sadalan do hami, hupasahat hami ma huti partingkian on tu hahaanggi nami na adong di Kota Batam on. Jadi hupasahat hami ma muse tu pomparan ni Datu Lobi. Datu Lobi, iya. Datu Lobi. Datu Lobi. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison, i dia abang nami? I dia abang nami? I dia Sutan Bolon? Dison do hamu tong, son. Jongjong hamu disi. Iya, hasuhuton. Olo, iya. Dison abang, angkang ro do hami di gokhon dohot jojomuna. On ma hita pomparan ni ompunta, Ompu Datu Lobi na sumurung. Datu Lobi. Rap marsidohot do hami di las ni roham. Las rohanami. I ma naung manjalo pamasumasuon, parbogason, sian Tuhanta, borunta dohot helanta melalui naposona. Las rohanami. Tangiangta tu Tuhanta Debata, gabe rumah tangga na denggan sitiruon on, tu joloan on, i do pangidoanta. Jadi, ganjang ma umurmu abang, dohot di angkang, sehat-sehat, songon hata ni natuatua sidohononku, andor hadungka ma inna togutogu ni horbo, andor hatiti ma inna togutogu ni lombu, penggeng saur matua ma hamu, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, for Denny and Febri, please translate ya, Febri ya. Alana udah marpasir-pasir do tong. Ya, please ya. Untuk Denny dan Febri, selamat menempuh hidup baru. Selamat membuka rumah tangga baru. Jadilah rumah tangga kalian ini, doa kami kepada Tuhan, jadilah rumah tangga kalian ini keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Doa kami juga supaya kalian berdua cepat dapat momongan. Tahu momongan ya? Cepat dapat anak. Ya, itu doa kami. Jangan lupa sama kampung halaman. Ya, sekalipun nanti tinggal di Jerman, tapi jangan lupa kampung halaman Indonesia. Ya, sekali-sekali datang ke sini, lihat mertua. Ya, lihat mertua. Fathernya Febri, same, ya. Sekali-sekali lihat mertua ke sini. Jangan tinggal di Jerman terus. Ya, itu permohonan kami. Jadilah rumah tangga yang diberkati oleh Tuhan. Itulah doa kami kepada Tuhan, supaya kalian cepat dapat momongan juga. Amin, amin. Di sini kami bawa ulos. Ulos na ganjang dohot ulos torop rambu. Pangidoan nami, pinta nami ma i tu Amanta Pardenggan Basa, tu Tuhanta, ganjang ma barita gabe na laho sibegeon nami tu joloan on. Horas-horas hamu di pangarantoan, sehat-sehat semuanya, dan sitorop rambu on, torop ma pinomparmuna dipasupasu Debata. Itulah dari kami, adik-adiknya bapakmu ini, ya. Oke, mau ditambahi udah? Ya. Sedikit menambahi dalam bahasa Inggris. Bahasa Inggrisnya marpasir-pasir juga masih. Nggak apa-apa. To our son-in-law, we are the big family from your parents-in-law. We want to say to the greetings of your wedding today. We are happy We are happy to the wedding, your wedding today. There is something want to say, so that you in family, so that God's blessing your family next time. And I hope, and we hope, so that your family in God, yeah, don't forget to pray to our God, Jesus Christ. This is the ulos, the symbol of blessing, yeah, from Batak nature to, from our God. So we will give you the ulos so that your family, the blessing of our God, Jesus Christ. Thank you. Iya, sendiri ma muse. Oh, sektor Dapur 12. Sektor Dapur 12. Mewakili. Ya. Terima kasih untuk kita semua. Terutama buat boru kami, ya, yang hari ini berbahagia. Ini kami dari Dapur 12, bapak-bapakmu, ya. Singkat yang saya omongin, yang saya utarakan hari ini. Mudah-mudahan keluarga yang berbahagia, ya. Ingat pesan bapak sama mama. Pikirkan ke depan. Ya. Dan ingat semua apa yang diutarakan di gereja, terutama khotbah dari para pendeta. Dan ingat, Ke depannya tetap ingat Tuhan, andalkan Tuhan di mana pun kamu berada. Terima kasih. Amin. Itulah dari Dapur 12, bapak-bapakmu, namboru, semua keluarga besar kamu yang ada di Dapur 12. Terima kasih. Tu si Kota Batam. Oh. Tu dongan sahuta nami. Dongan sahuta. Oh, olo. Ini deh sudah. Dapur 12. Oke, jadi, sudah. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita di partingkian on. Jadi di lae nami dohot ito nami, on ma hami dongan sahutamuna, STM Dos Roha na adong di hutanta Kapling Flamboyan. Denggan tutu mardalan ulaon sadari on, dipasahat Tuhan ari na tiur, ari na torang. Jadi mauliate ma tutu di sude. Jadi di boru nami si Febri, jadi inilah kami kumpulan bapak sama mama yang ada di kampung kita, Kapling Flamboyan. Jadi kampung kita Kapling Flamboyan, jadi kamu harus rindu, rindu akan kampung halamanmu. Jadi apabila nanti kamu sudah di Jerman, jangan lupa sama bapak sama mama. Kami masih ingat, mulai dari kecil sampai sekarang, mama sama bapak capek untuk membesarkanmu. Jadi jangan sampai lupa akan usaha mama sama bapakmu ke depannya. Jadi dison adong do ulos sian punguanta, punguan STM Dos Roha. Jadi anggiat ma tutu, songon hata ni natuatua, songon nidokna, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai ganjang ma umurmuna, di si Febri dohot di lae nami dohot ito nami. Anggiat ma tutu tu joloan on marpahompu jala denggan sude angka rumah tangga tu joloan on. Botima sian hami STM Dos Roha na adong sian Kapling Flamboyan. Jadi, rap ma hita ito. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Marlas ni roha hita tutu di bagasan sadari on, i ma naung ojak manjalo pasupasu parhot saripeon hela nami dohot boru nami sian bagas joro ni Tuhan i. Manongtong ma pasupasu ni Tuhan di tongatonga ni keluarga ni hela nami dohot boru nami. Di hamu bapatua nami dohot natuatua nami, i ma hasuhuton paranak, tangiang ma antong pasahaton nami, ala tangkas do diida hami di ulaonta sadari on, di bagasan las ni roha, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimu ma antong gabe, ala tangkas do diida hami hamu marsipaolooloan. Asa di partingkian on, pasahaton nami ma tu bapatua, na parjolo sahat ma tabe ni BPH se-Kota Batam tu tongatonga ni keluarga, ndang boi ro diwakilhon ma tu hami alani masa karejo. Asa dohonon nami ma andor halungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng ma antong hamu saur matua, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na mar. Ima tutu. Suang songon i ma di hamu borungku dohot helangku. Tangiang do sipasahaton nami, on ma hataridaan nami na marlas ni roha di bagasan sadari on. Mamboan ulos na ganjang sitorop rambu parhitean ni tangiang. Tangiang nami ma antong tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan. Badanmuna so jadi sirang, tondimu marsigomgom.